Tere õhtust, head vaatajad! Sügis on käes. Teemad meie ajakirjanduses ja sotsiaalmeedias praegusel ajal ei ole mitte kõige rohkem rõõmustavad ja julgustavad. Noh, näiteks mitte kaua aega tagasi pealkirjastas Toomas Alatalu ühe oma artikli Delfis nõnda. Räägime riigijuhtide keeleoskusest enne uusi tapatalguid. Ja noh, mitte kaua aega tagasi kirjutas ka keegi kirjaniku härra Kivisildnik sellest, milliseid ettevalmistusi lihtravas peab tegema oodates peagi algavad sõda, samal ajal kui rikkad ja ilusad ilmselt istuvad lennukitesse ja laevadesse ja helikopteritesse ja tuhisevad siit minema. Muidugi ja ise samal ajal muidugi rõhutades, et ärme õhutame sõda, ärme õhutame paanikat. Noh, võimalik, et see oli kirjaniku härra Kõverpeegel, aga on siiski asju maailmas, mis seda sorti konflikte on ikkagi väga pika aja jooksul, kui mõelda, millest me räägime sõjalistest konfliktidest, riigi ja rahva, aga eriti teatud võimuklikkide soovidest kaitsta ise enda huve ja seda laiendada, on üks niisugune mõistete süsteem, mida nimetatakse rahvusvaheliseks õiguseks. Ja täna on mul külas mees, kes on olnud riigiminister, Eestis aastatel 1990-92. See oli üks väga oluline aeg Eesti riigi taastamise loos, kus tegelikult ka nimelt see seadusandliku poole, noh, niisugune uus ülesehitamine, fikseerimine oli ülimalt oluline ja tähtis, aga me ei saa rääkida rahvusvahelisest õigusest ilma, et me ei räägiks sellest, mis asi on ühe suveräänse riigi õigus. Härra minister Raivo Vare, tahaksin just nimelt öelda, härra minister, sulle, mis asi on üks riigi õigus, suveräänse riigi õigus? No, suveräänse riigi õigus on tegelikult normide süsteem, millega määratletakse selle riigi põhiline toimimis, noh, mängureeglistik lihtsustatult öeldes. Definitsioon on muidugi korrektsem ja pikem olemas, aga lihtsalt, et sellest nii-öelda lühidalt üle saada. Ehk siis see on siis õigus otsustada ja siis ka selle õiguse kasutamine otsustada, kuidas asjad meie riigis käivad. Ja selleks on siis erinevad valitsemissüsteemid ja erinevad mängureeglid ja selle järgi eristatakse ka riigi valitsemissüsteeme tervikuna, mudelitena ja nii edasi. Aga see põhiline, et selle tulemusena ilmuvad normid, mis reguleerivad selle riigi elu, see on siis selle nii-öelda lühidefinitsioon. Ja nüüd sealt hakkab edasi kerima terve rida probleeme. Et mis on selle vahekord nüüd tänapäeval meie jaoks oluline? Riigiga, riikide vahelise mängureeglistikuga ja samal ajal riigi ja kodanikusuhtega ja lisaks sinna vahele veel ka teiste juriidiliste isikutega suhtega. Noh, to viimane on siis noh, ükskõik millist organisatsioonid, ettevõtted, nii-öelda, see on kõik nii-öelda vastavad õigusvaldkonnad, mis on siis ka reguleeritud, mis on siis lepinguline õigus, laias laastuseks ole konkurentsiõigus ja nii muu taoline. Ja see, mis on siis, mis on kodanikuõigused, siis need on tegelikult suhteliselt, ma isegi ütleks, et suhteliselt värske kontseptsioon inimkonna tsivilisatsiooni ajalus. Kodanikuõigust iseenesest on eksisteerinud ühel või teisel vormis ka varasemates riigiformatsioonides. Kui me vaatame Vana-Kreekat, kui me vaatame Roomat näiteks, noh, Pax Romana põhines seal hulgas ka teatud kodanikuõigustel. Ehk siis teatud, noh, suures osas isegi kodanikuõigust olid seotud vahetud selle õigusregulatsiooniga, mida tunti Pax Romana ehk Rooma maailmal, siis terve Rooma impeeriumi territooriumil kehtinud mängureeglistik. Ja jagunesid inimesed nendeks, kes olid kodanikud, kes ei olnud, aga siis kodanikulgas olid veel mitmed kategooriad ja nii edasi, aga põhimõtteliselt on see alati nii olnud. No tegelikult ühtegi riiki ei saagi olla ilma riigi õigust. Kui nii väga lihtsustatult öelda, siis kuidas saab eksisteerida riik, kui ei ole norme ega reegleid, mille alusel ta seda teeb.
ja tegelikult põhimõtteliselt võib ju tuua näiteks noh, ütleme sellise suguarulis sõjalise nii-öelda arenguastme, kus ju ka eksisteerib mingisugune territoorium, mida valitseb mingisugune seltskond või sõjaline juht või kes iganes, kuid isegi seal eksisteerivad mingisugused normid, kas siis jõuga kehtestatud ajutised või ka tavaõiguslikud, aga alati on olemas. Üleüldse sootsium kui selline, ükskõik milline sootsium põhimõtteliselt eeldab mingite normide ja reeglite olemasolu, millele toetuda. Aga meil kasutatakse ka sageli niisugust mõistet nagu avalik õigus. Mis on nüüd riigiõiguse ja avaliku õiguse vahe? No avalik õigus on eelkõige see, mis puudutab nii-öelda avaliku huvi laiemalt, mis puudutab riigiõigus on kitsamalt see, mis puudutab riigi toimimise reegleid. Mm-hmm. Avalik õigus on see, mis puudutab nii riigi toimimisreegleid, ehk siis nii-öelda riigiõigus sisaldub avalikus õiguses ka, ja see, mis toimub siis ka näiteks avalikus sfääris teiste subjektide vahel või riigi ja teiste subjektide vahel, ka kodanike vahel, eks ole ju. Nii et selles mõttes, ja eraõigus on siis see, mis toimub nii-öelda subjektide vahel, ehk siis, kus on siis isikud, kas juriidilised või füüsilised isikud, või siis nende poolt vaadates suhe mingite riiklike regulatsioonidega. Nii et see on nagu see koht, kus tuleb raudselt vahet teha. Ja kui me räägime, ega see eraõigus on ülitähtis. Ja ei saa väita, et eraõiguseta saaks eksisteerida ükski sootsium. Väga lihtne, see määrab igapäevast elukorraldust igasugusel tasemel. Ja äriõigus on ilmselt ka ärisfäärist. Ja loomulikult, ja noh, kuna majandustegevus on, eks ole, just inimtoimimise alus, siis loomulikult seda tuleb ka kuidagi nagu mängureeglistiku hoida ja see on siis äriõiguse nii-öelda näiteks reguleerimisobjekt. On näiteks keskkonnaõigus. Palun väga. See on näite mitte eraõiguslik, see on avalik õiguslik, eks ole, kuna see on ühine hüve ja huvi. Just. Keskkonna säilimine ja hoidmine, eks ole, mis tõttu kõik normid, mis sellesse nii-öelda klassifikatsiooni langevad, kõik reguleerivad kaasaratud erasubjektide tegevust, ka riigisubjektide tegevust, kõik allutatud nii-öelda selles valdkonnas selle. Nii et kui laias laastus võtta, siis avalik õigus jaguneb veel väga suureks hulgaks nii-öelda erialaste või kuidas nüüd öelda valdkondlikeks õigusharudeks, mis kõik reguleerivad seda ja laias laastus siis eraõigus on siis see, kus siis on rohkem nagu konsentreeritud, see on seal võib-olla, noh, võib välja tuua mingid klassifikatsioon alati, nagu näiteks lepinguõigus eraldi. Just. Aga põhimõttes see on nagu natukene ühtepidi kitsam, teistpidi laiem, sellepärast, et indiviidi õigusi, noh, kõik alati lepingud ka ei reguleeri, eks ole. Nii et see on tegelikult see on üks suur selline pall, mille ümber maailm kärb. Pall küll, aga ilmselt ikkagi on oluline rõhutada ka seda, et riigiõigus reeglina on hierarhiline süsteem. Absoluutselt, sellepärast, et riik ise on hierarhiline. Just. Riigiorganisatsioon on hierarhiline ja riikide vaheline suhtlemine paraku on ka olnud väga pikka aega inimkonna ajaloos hierarhiline. Kuigi reeglina, kui defineeritakse rahvusvahelist õigust, rõhutatakse, et just nimelt see õigus ei ole hierarhiline. Seal on kõikidel subjektidel, kes selles õiguses nii-öelda osalevad, on võrdsed õigused, aga mööndakse tegelikult ka peaaegu et igas definitsioonis, aga poliitilised õigused või nende kaal paraku kipub olema mõnevõrra erinev. Noh, meil ei ole väga kaugelt vaja näide tuua, kui me paneme istuma ühe laua taha Eesti ja Venemaa esindajad ja kui me oletame, eeldame, et rahvusvaheline õigus toimib, siis jah, me oleme mõlemad selle õiguse subjektid. Vähemasti Eesti on seda tänases, me oleme oma seadusandluses selle fikseerinud, et meie jaoks rahvusvahelised lepingud on ülimuslikud meie seaduste ees. Tõsi, Vene tuuma mitte väga kaua aega tagasi teatas, et Venemaa noh, päris seda nii ei tunnusta ega tunnista enam. Et kas see nende otsus tähendabki nüüd seda, et nad seda enam ei tunnusta või nad võtavad endale õiguse teha valiku, mida nad tunnustavad ja mida nad ei tunnusta? No ikka too viimane, jah. Tegelikult sellega me siseneme diskussiooni, mis puudutab rahvusvahelist õigust laiemalt. Just. Ja noh, moderne maailm, see, mida me täna tunneme, tegelikult põhineb rahvusvahelise õiguse arengul, mille noh, alguspunkt on 19. sajandi lõpus sisuliselt, kuni selle ajani tegelikult sellist rahvusvahelist õigust üldse ei olnudki klassikilis mõttes ja 20. sajandi algusest ja tegelikult see põhineb suuresti nii-öelda sellel võrdsustaval või subjektide võrdsuse kontseptsioonil, mis tuleneb hoopiski ühest teisest loogikast. See nimelt on universaalset õiguste loogikast. Ja no ütleme, läänelik maailma mudel, mis siiani on valitsenud, on põhinenud universaalsel õigusel, iga indiviidi universaalse õiguse loogikal.
Jah, on olemas avalikud huvid, on riiktevahelised huvid, on riigisisest, on gruppi huvid ja nii edasi, kuid igal üksikul individiili igas maailma nurgas, nii kui väga utreeritult öelda, on õigus, põhiõigus, et kõik peaksid olema tagatud eneserealiseerimiseks, võrdseks kohtlemiseks, õigus mõistmiseks ja nii edasi, nii edasi. Tähendab, kõik need asjad, mida tegelikult rikutakse igal sammul, iga päev ja peaaegu igas riigis, aga vähemalt kontseptuaalselt on nad olemas. Ja nüüd läänes on nad muutunud või kuulutatud või muudetud nii-öelda ülimuslikuks. Ja eksisteerib ka selline normatiivne koolkond, mis eeldabki, et on olemas sellist universaalsed, nii-öelda jumalast antud õigused, võib ka nii öelda. Ja see on väga muuses väga kristlik samal ajal, eks ole, ja väga paljude teiste usunditega seotud nii-öelda aluspõhimõte, nii et ta on väga fundamentaalne. Teiseks on siis nii-öelda rahvusvaheline õigus. See, mis tuleneb universaalsest õigusest ja mis tegelikult rakendab universaalset õigust indiviidi ja riigivahelistes suhetes, juhul kui seal on midagi viltu, ja siis on olemas riigiõigus, eks ole, ja riikide nii-öelda õigussüsteemid. Ja siis selles hierarhias tähendab, et rahvusvaheline õigus on küll universaalsest õigust tuletatud, aga ta on ülimuslik riikide õiguste suhtes. Ja selle, ainult selle võrra on ta ülimuslik kahes asjas. Kui nii hästi lihtsalt öelda. Ta on kokku lepitud reeglites riikide vahelises suhtlemises ja teiseks riigi ja kodaniku vahelise suhtlemise universaalsete põhimõtete tagamises. Need kaks asja. Ehk siis põhimõtteliselt selles osalejad, kui me räägime kokkulepetest, see eeldab tegelikult nende subjektide vaba tahte olemasolu ja just kui siis nende enda otsustust, et see on meie huvides, aga loobuda teatud õigustest, teostada oma riigis ja oma riigiga mingisuguseid asju. Me loobume sellest selle kasuks, et meie lepingupartnerid sama võrra loobuvad nendest samadest õigustest oma riigist lähtudes. Kas on see nii? Ei ole päris nii, sellepärast, et see universaalne kontseptsioon eeldab seda, universaalsete õiguste kontseptsioon eeldab seda, et seda tehakse nii-öelda filosoofilistel põhjustel ühtlaselt igal pool. Ja nii-öelda klubisse kuulumise eeltingimus on, mitte sellepärast, et sina tee ka nii nagu mina, või sellepärast, et kui sa nii ei tee, siis sa ei ole meie klubi liige. Ma ütleks niimoodi lihtsustatud, niimoodi hoopis. Ja see on nüüd see koht, kus lääs kasutades oma seni olemasolevat nii-öelda jõuõla ülekaalu, on suutnud seda ka maailmas mingil määral ka rakendada, eks ole, kollektiivse jõupingutusena. Ja alguse on see saanud muuses 19. sajandil, kuni selle ajane õieti sellist süsteemi ei olegi olnud, kodanikul, indiviidil praktiliselt õigus ei olnud, kehtis kel jõud selle õigus ja üleüldse igasugused reeglid olid nii-öelda tavaõigusliku laadi, nad olid kodifitseerimata, nad olid tavaõigusliku laadi ja põhiliselt põhinesid sellisel traditsioonil, kultuuri taustal, kus juures see omakorda erines näiteks regionaalselt, eks ole, ja võib-olla ka mingitel teistel normatiividel, no näiteks islamist tuntud põhimõte, et sõlmitakse lepinguid uskumatutega mitte kauem, võib küll sõlmida ja peabki sõlmida, peab nendis kinni pidama, kuid mitte kauem kui 10 aastaks, siis kas uuendad lepingud või see leping enam kehti, eks ole, siis see on ju ka regulatsioon klassikalis mõttes. Me võime seda väita, eks ole. Aga samas, see oli üks konkreetne lõigukene ja see oli tegelikult mõned ühepoolne, sellepärast, et need uskmatud seal vastas ju seda ei aksepteerinud, eks ole. Nende kultuuri tausta eeldas, et lepingud sõlmitakse nagu vanasti valitse, et kirjutas, mina valitse see ja teine valitse see on igavesest ajast igavesti otsustanud, eks ole. Ja võt see tekitas konflikte ja see tekitas olukorra, kus üksteist mõistmata või nende mängureeglite eripära tõttu pidevalt konfliktid taas tootsid ise ennast. Ja kõik regulatsioonid riikide vaheliselt põhinesed sellele, et üks valitseja leppis teise kokku ja sellepärast, et tal oli see kasulik, oli hädavajalik, mis iganes muu põhjus, praktiline põhjus, eks ole, või näiteks Euroopa ajaloost võib tuua näite, kus näiteks kristlik priimus, ehk siis ülim vaimne valitseja paavst, eks ole, lihtsalt vahendas seda lepet mingitel hoopis omadel kaalutustel, nagu me ajalust teame, mitte alati ka sugugi universaalsetel ja õiglastel ja õiguslikel või hoopis mingitel praktilistel. Aga tal oli see õigus, kuna see oli traditsioon, eks ole, oli see omaks võetud, et ta vahendas kuningaid, eks ole. Samal ajal ta kakles, eks ole, mõneingate näiteks Püha Rooma imperaatoritega ja sealt olid hoopis teised täitsa niimoodi riikide vahelise suhtlemise tunnused ja sõjatunnused täiega, eks ole, kus juures hävitava sõjasõda tunnused paiguti. Nii et see kõik alles muutus 19. sajandil lõplikult, aga alustas muidugi varem, kuskil 17. sajandil Vestfaaliga. Just Vestfaaliga, et see on nüüd üks huvitav
tähis Euroopa ajaloos ja lõppkokkuvõttes tegelikult ka maailma ajaloos, sellepärast, et me ilmselt kõik mäletame ajalõpikutest, et oli jah, vist mingisugune Vestfaali rahu ja vist mingi 30-aastase sõja lõppuse tähistas rahuleping, aga see, et tegelikult seal mõne kuu jooksul sõlmiti terve rida rahulepinguid, mis tegelikult lõpetasid oma iseloomult terve rea usu sõdu. Tegelikult isegi 5-7. Aastal veel 9 aastat hiljem oli viimane leping, mis selle süsteemi nii-öelda lõpetas Hispaania osas. Et siis nüüd hea vaataja mõtleb sellele, et see on 17. Sajand ja mida mina tahaksin veel eraldi rõhutada, et lisaks sellele, et üks nende Vestfaali rahude ja selle süsteemi oluliseks tulemiks oli see, et hakati tunnustama enda kõrval eksisteeriva riigi suveräänsust, et temal on õigus oma õiguskorrale ja temal on õigus ka oma usule. Ja. Et see on väga oluline, sellepärast, et me oleme harjunud nagu mõtlema, et mida me nüüd räägime siin Euroopast mingisugusest religioonist ja selle tundmise vajadusest. Head inimesed, sellepärast peabki seda tundma, sellepärast, et me ei jõua kaugemale kui 17. Sajandisse, kus riikidel oli õigus määratleda, mis on nende riigiusk. Muidugi hiljem tuleb, kui aeg läheb edasi, tuleb riike, kes riigiusust loobuvad. Aga meil Euroopas on olemas kalvinistlikud riigid, meil on reformitud riigid, eks ole, nii nagu näiteks Rootsi kuningriik, mille osaga meie olime ja mille kaudu reformatsioon meieni väga kiiresti jõudis. Aga jäid ju ka katoliiklikud kirikud ja katoliiklikud riigid ja ka õigeusu riigid. Nii et selles mõttes see Vestfaali protsess ilmselt lõi ikka väga olulise vundamendi nendel hilisematele arengutele. Oled sa sellega nõus? Jah, väikeste korrektsioonidega. Palun. Esiteks see, et võib-olla tuleks rõhutada, et enne Vestfaali süsteemi teket tegelikult ei olnud olemas riiki kui sellist. Riik oli nii-öelda nominaalne mingisugune geograafiline mõiste, selle riigi alamad ei moodustanud endast rahvust ja ta ei olnud ka tegelikult klassikilis mõttes rahvas laiemas tähendus, kodanikuna tähendus. Võid nad olid alamad ja tegelikult riigi definitsiooni määras ära valitseja ja tema usk. Selle järgi asi käis. Ehk siis kõik asjad, mis toimusid riikide vahel, põhinesid sellele, et seda toimetasid valitsejad oma vahel ja nii-öelda usupõhiselt väga suures osas. Siit ka ususõda ja ususõjad väga tihti. Just. Väga tihti ka valitsete huvid olid varjatud usuhuvidega või vastupidi. Just, mõlemad pidigi, eks ole. Ja see võimendas seda nii-öelda pidevat permanentset sõjaseisundit omakorda. Ja nüüd Vestfaali süsteemi põhiline väärtus seisneb selles, et esimest korda tegelikult võeti aluseks see, et nagu sa ütlesid õieti, jah, nii-öelda võrdsus, subjektide võrdsus, kuid see on teisane. Esmane oli see, et seoti riik lahti valitsejast. Valitseja ja riik seoti lahti usust, eks ole, ja tekkisid alamatele lisaks juba ka kodaniku alged. Nad olid juba enne olemas, aga ta konstitueeriti nii-öelda rahvusvahelises mängureeglistikus mingil määral ära. Ja see alles protsess isenest jõudis lõppu. Alles Haagis ja isegi veel auem läks aega alles 20. Sajandi keskpaigaks Genfis. Nii et tegelikult nii-öelda see protsess võttis väga palju aega, aga alged loodi siis. Tekkiski rahvas, tekkis ka rahvuse mõiste, mis oli oma ette nähtus. Tal võis olla hoopis vastupidist usku, eks ole valitseja, võis olla juhuslik valitseja, võis üldse olla vabariiklik vorm. Juhin tähelepanu, et Vestfaali kaks põhilist saavutust olid see, et tunnustati Hollandi vabariigi ja Šveitsi vabariigi nii-öelda konfederatsiooni iseseisvust, eks ole, Habsburgidest. Ja see oli tegelikult esimest korda, kui üleüldse nii-öelda tekkis mingisugune nii-öelda riik, kus ei olnudki valitse, kus rahvas valitses. Ja see lõi aluse tegelikult, öeldakse, et Vestfaal tegelikult lõi aluse rahvusriigi põhimõttele.
enne seda rahvusriiki klassikalises mõttes ei olnudki. Nii et selles mõttes ei maksa nukrutseda, et et näiteks eestlastel riiklust ei olnud väga kaua 20. sajandini ja nii edasi. Et kellel ta siis oli? Ja teistpidi jälle ei saa ka väita, et ta lõi nii-öelda ühes rahvusriikluse põhimõttes ja alles 20. sajandil nii-öelda vormus tegelikus suuresti, kui impeeriumid lagunisid suure maailmasõja tulemusena. Aga enne seda juba tekkisid rahvused ja tekkisid alged, eks ole. Ja nüüd see koht on eriti naljakas, et me nagu unustame ära, et näiteks Saksamaa, Püha Rooma impeeriumi kaotati alles Napoleoni poolt ära 1805 ja tegelikult kuni selle isegi pärast seda veel, kuni Preisi ülemvõimu kehtestamiseni ja Saksa keisriigi tekitamiseni, ehk siis Saksamaa ühendamiseni, eks ole, kuni selle 1870. aastateni tegelikult eksisteeris ju 300, vahepeal oli Vestfaali järel oli üle 300 väikese riikliku moodustise, mis olid küll veel seotud sellega, et nad olid valitsetud mingite idemast aadamast tekinud nii-öelda suhete tõttu erinevate valitsete poolt, kuid nad kõik eksisteerisid sõbralikult kõrvuti ja sõdisid aegalt, kuid poliitilistes sõdades, mitte enam ususõdades, eks ole, ja olid nii protestantlikud kui ka nii-öelda katoliiklikud ja samal ajal nad kõik olid ikkagi Saksa kultuuriruumis ja Saksa kultuuriruum ja keel tohutult arenesid samal ajal. Vaatame selle, et eksisteeris suur nii-öelda riikliku organisatsiooni killustatus, 300 subjekti riiklikus mõttes, aga üks kultuur ja üks keel arenes, mille lõpuks siis preislased nii-öelda endalla võtsid ja riigimoodustest. Ehk me tegelikult näeme ka seda, et tekkis, et ei pea olema üks ühene suhe. Et rahvusriik ei ole nüüd ka selles mõttes nii, nagu meie seda tahame käsitleda, et kui on Eestimaa, siis eestlastele ja nii edasi, see ei ole tegelikult kunagi olnud eelduseks. Ka ajaloolist ei ole olnud eelduseks, kuid väga tihti on see siiski omavahel seotud. Ja see on ka tänapäeva maailmas väga tihti probleem, et väga paljudes endistes koloniaalriikides seda suhet nii-öelda otsest ei ole. Mingite koloniaalmeistrite ehk siis valitsejate nii-öelda poolt suvaliselt tõmmatud piirid on jaganud rahvaid, aga see tõmme selle rahvuskesksema riigi kehandi poole on väga tugev igal pool. Seal lihtsalt see alles praegu veel töötab, meil on nii-öelda juba toimunud ja mõningates Lääne-Euroopa riikides toimus lihtsalt varem. No jah, kui me mõtleme kas või näiteks Briti impeeriumi peale, mis tegelikult oli nüüd tõepoolest selline moodustis, mille territoorium oli nõnda suur, et seal päike ei loojunud. 40% maailmast. 40% maailmast. Me mäletame Nõukogude Liidus, me rääkisime, et see on üks kuuendik planeedist. Nii et kõik need suhtarvud impeeriumidel ilmselt on väga olulised ja selle rõhutamine on väga oluline. Aga selge on see, et ka need rahvad, kes olid Briti impeeriumi osaks, eks ole, ka nende staatused olid seal mõnevõrra erinevad ja seda on tegelikult natuke näha ka praegu, kui see kõik on lagunenud, aga see lagunes väga lühikese aja jooksul. Selle juurde me loodetavasti ka kohe jõuame, et see rahvusvaheline õigus on küll üks seda sorti veski, mis just kui need tiivad käivad ring ja me mõtleme, et huvitav, kas sellest on mingisugust kasu või ei ole, aga tegelikult on ikka terverida tulemusi, mille puhul me võime öelda, et see rahvusvaheline õigus on tegelikult muutnud seda maailmasüsteemi ja korda. Muidugi, kui kaua ta suudab seda nüüd veel edasi teha, see on ise küsimus, aga sellest me peame rääkima, sest tõepoolest ma kujutan ette, et seda sorti rahvusvahelise õiguse järele 14. ja 13. sajandil ei olnud ju tegelikult üldse vajadust. Olid ju ometigi omavahelised lepingud, üks keisritütar läks teisele kuningale mehele. Jah, tervet Euroopa. 350 aastat valitsesid Habsburgid läbi perekondlike sidemete abielu võrgustiku väga tähtsad ja ei olnud seal küsimus armastusest, ega ilust, ega noorusest, ega vanusest, vaid tähtis, et oli kasulik ja lepingud. Mõistusabielud. Selles mõttes on see ju tegelikult juba selle rahvusvahelise õiguse niisugune eelne periood. Jaa, aga see toimis teisel viisil, see oli nii-öelda perekonna sisene asi, mõnete või perekonna harude vaheline asi ja valitsete kui persoonid vaheline asi, mis põhines ka mingil määral feodaalsel tavaõigusel. Väga palju reeglistik oli sellega määratud. Nüüd Vestfaalist tekkis uus süsteem, kus enam ei määranud see tavaõigus üksi, vaid määrati juba ka konkreetsete nii-öelda mängureeglitega, nii bilateraalselt kui mitmepoolsetega. Ja tasapisi ju keris see asi peale kuni 19. sajandini, kui olid, mäletame veel, et 1815 oli suur valitsejate kontsert.
eks ole, Viini kontsert, ehk siis kontsertiks ei kutsutud, eks ole, mitte kontserti, mida seal ka palju oli, aga see oli eelkõige kontsert tähenduses, et ühine mingisugune tasakaalustatud süsteem, aga see oli veel valitsete vaheline, see oli viimane. Pärast seda enam valitsete vahelist enam ei olegi olnud. Edasi tulid juba tasapisi riigid. Ka Krimmi sõda oli näiteks üks näide sellest, kuidas riikide vaheline mängureeglistik tekkis. Ja. Näiteks Prantsuse-Saksa sõda oli näiteks üks või Prantsuse-Preisi sõda oli teine näide, eks ole, 1871 täpselt samuti, kus tekkis juba riikide vaheline mängureeglistik. Ja muuses belglased olid siis need süüdlased, kes nii-öelda Saksa okupatsiooni vastu protesteerides initsieerisid Haagi protsessi, millest ma tahaks ikka eraldi peatuda. See on nii oluline. Nimelt nad väitsid, et, noh, et on aegumata õigus vastupanule okupandile, mida enne tegelikult ju rahvusvahelise õigus ei eksisteerinud. Küsimus oli, ja küsimus oli ju veel, mida... Ja enesemääratluses. Ja mitte ja õigus või ütleme, et kaitsta ennast teiste riikide ees seega siis, et teistel riikide ei ole õigus sekkuda sinu siseasjadesse. Nüüd, kui me oleme olukorras, kus riik on okupeeritud, siis järelikult on see sekkumine ju toimunud. Ja, aga see juures ka, mis oligi nüüd sinna Haagi protsessi ja meie Eesti soost võib-olla kõige kuulsama õigusteadlase üldse, Friedrich Martensi nii-öelda panus rahvusvahelise õigusse, tema juhtis seda protsessi suuresti ja suunas ja tema nõnda nimelt Martensi klausil see kõik põineb, et tegelikult okupandi suhtes ei tohi rakendada, et põhimõte, et võitja võtab kõik, vaid ainult mõistliku, ratsionaalset ja kokkulepitud tsiviliseeritud suhtumist. See oli üks asi ja teiseks sealt võrsus järgmine pakett, mida Genfi pakett veel suuresti veel 20. sajandi keskpaigas tugevdas, see on siis indiviidi õigused. Nii sõjas, okupatsioonis kui ka universaalsed õigused kodanikuna. See nii-öelda, see oli loomulik areng, nii et võib öelda, et umbes 1879. aastast Belgia initsiatiivist alates kuni laias laastut 19... No isegi, kurd, siin on raske öelda, võib-olla see oli isegi 60. aastani, eks ole, sisuliselt veel viimased detailid, aga ütlen 52. aastani, 1952. aastani välja, oli nii loomulik areng, kus tuli sisse lisaks Vestfaaliga tekkinud rahvusriigi ja riiklike subjektide võrdsuse põhimõttele ja usust ja valitsejast lahtisidumisele, tulid juurde siis universaalsed inimõigused. Ja me jõudsime tegelikult nüüd sellisesse uude ajajärku, mida me siis tunneme praeguse maailmakorrana, mis on siis põhineb rahvusvahelisel õigusel, mis põhineb riikide suveräänsusel ja enesemääramisõigusel, noh, enemisäärmisõigus rahvast, enemisäärmisõigus seal hulgas ja mis põhineb kodanike õigustel ja vabadustel ja nende universaalsusel. Ehk siis nende puhul on siis võimalik ka rahvusvahelise õiguse alusel teatud määral riikliku suveräänsusse sekkumine. Ja seda saab teha siis juhul, kui neid räigelt nii-öelda rikutakse, kui toimuvad mingid koledad asjad. Tavaliselt on see kodusõja vormis midagi väga koledat ja siis rahvusvahelisel koalitsioonil vastavalt siis protseduuridel, mis on ette nähtud, on võimalik sekkuda. Aga kui see riik konkreetselt, kus need rikkumised aset leiavad, ei ole olnud kunagi selle lepingu osapool, ka siis on seda õigust teha? No jah, võt sellega on üks naljakas lugu, et jah ja ei, noh, on näiteid ka, kus ei ole olnud osapool ja ikkagi on seda juhtunud. Ja samas eksisteerib ka rahvusvahelises õiguses ka selline astmeline osaluspõhimõte on olemas nii-öelda universaalsele õigusel lisaks on tegelikult nii-öelda kodifitseeritud õigus, mis on siis tegelikult ühinemisõigus. Mis tähendab seda, et noh, et on näiteks konventsioonid, protokollid, millega siis vastavad riigid ühinevad. Ja siis on veel õigus reservatsioone teha. Muuses ka reservatsioone tehakse, ehk siis ma ühinen küll, meie riik ühineb teatud asjadega seal konventsioonidega, aga me mingisuguse punkti sellest deklaratsioonigi jätan välja, sellega me ei ühine. Näiteks sotsiaalharta. Näiteks, jah. Meil konkreetsem lihedas on näida. Ja selliseid võimalusi on päris palju, eks ole. Aga üks asi, mis on nüüd paika pandud, on sisuliselt ja mille on nii-öelda üroo tasandile viidud regulatsioon, rahvusvahelises mängureeglistikus on siis see, et need universaalsed inimõigused kehtivad ka siis, kui sa nendega ei ole nii-öelda deklaratsiooniga ühinenud, eks ole. Sa ei tunnusta seda, aga see ei loe. Aga nüüd selleks, et me kõik ühtemoodi aru saaksime, siis kui me räägime näiteks
Eesti seadusandlusest, põhiseadusest ja sellest tulenevatest seadustest ja nendest omakorda tulevatest normidest, siis võib öelda, et me võiksime kirjutada või vähemasti seada ritta suure hunniku köiteid, kus see kõik on kirjalikult konkreetselt fikseeritud, teinekord ka kommenteeritud, need on eriti väärtuslikud väljahanded. Aga kui me nüüd võtame rahvusvahelise õiguse, kas niisugune raamat, rahvusvaheline õigus või raamatud, mis fikseerivad need konventsioonid, lepped, kõik see, mis tegelikult selle rahvusvahelise õiguse aines on. Kas sellised raamatud on olemas? Ei ole. Tegelikult Martensi näide on selles mõttes hea näide, et Martens sai nii-öelda tuule tiibadesse rahvusvaheliselt üldtunnustatud absoluutse korüfeena sellest, et imperaator Aleksander II andis talle ülesande, millest oli võimatu keelduda. Ta pidi nimelt ära kodifitseerima Vene riigi, tsaari riigi lepingud. Tema eluajal ilmus üle 15 köite, prantsuse keeles kõik muidugi nagu tollal oli kombeks, eks ole, ja vist oli pärast veel ja kõiki ta ei suutnudki ära kodifitseerida. Tegelikult on ka rahvusvahelise õigusega umbes samasugune lugu. Ehk tegelikult eksisteerib terve pakett erinevaid dokumente, nende täiendusi, sellist üldist rahvusvahelist koodeksit, sellist ühte suurt ja paksu raamatut, mis reguleeriks kõike ja milles oleks siis kõik olulisemad asjad ära öeldud ühes dokumentis või siis ühte koondatud dokumentide sarjas, tegelikult ei ole. Kui ma siin kasutasin niimoodi mööda minnes, eks ole Haagi pakett, see just tegelikult tähendab hunnikud konventsioone ja need on kõik, eks ole kahel Haagi kokkusaamisel kokku pandud plus veel 20. aastatel sinna lisandud dokumentid. Kui me räägime Genfi paketist, siis see tegelikult on siia maanike nii-öelda üha täienev pakett dokumentist alates 20. aastatest. Võib sinna hulka arvata isegi sõjapidamisega seotud 1864. aasta oma vaidluse küsim. Aga igal juhul 20. sajandil juba pikka aega nii-öelda laias laastus võib öelda, et 80 aastat muud kui täieneb, eks ole. Nii et tegelikult me oleme sellises olukorras, kus neid on kodifitseeritud mängureegleid ei ole. Küll aga on võib-olla üldised põhimõtted, mis on nüüd muutunud sisuliselt nagu tavaõiguslikeks ja mille suhtes nüüd on hakatud uuesti esitama küsimusi. No näiteks see sama universaalne kodanikuõiguste käsitlus. Et nüüd ma tahaksin jälle see väga sageli kasutatav termin ja tegelikult veel üks termin, mida võib-olla ehk on vähemad inimesed tähelepanud, aga mida tegelikult on kasutatud, ütleme, viimase 30 aasta jooksul ilmselt tänu neoliberalistlikule niisugusele ilmavaatele. Need on kaks asja, see on tavaõigus ja loomuõigus. Mille poolest nad sarnanevad ja mille poolest nad erinevad. Loomuõigus öeldakse, et see on filosoofiline õigus, filosoofiline termin, aga samamoodi võiks ju ka öelda, et ka tavaõigus võib olla õigus, filosoofiline termin. No võib küll, aga tavaõigus on väga konkreetselt kirjeldatav, igas riigis ta võib olla erinev ja tal on alati mingisugune, kui uurima asuda, siis tal on ajalooline taust, et on võimalik tagasi kerida nii-öelda peaaegu algpunkti, saada teada, kus see tuleb. Aga loomuõigus on selline, mis on nagu öeldakse, ma kasutaks seda jumalast antust. Definitsioonina, mis on üldtunnustatud, mitte kõiki pruugi nii arvata, aga vähemalt valdav osa inimkonnast ja tema väärikatest esindajatest riigiinstitutsioonides arvab, et see on loomuldane, see on loomulik, see on jumalast antud. Väga palju, viimase 30 aasta jooksul väga sageli kasutatud termin ja väga paljudes riikides... See on parem termin kui universaalne, aga tegelikult nad on suures osas katkunud. Universaalsed õigused, millest mina rääkisin, ongi tegelikult need, mida tunnustatakse kui loomuliku õigus. Nüüd enne veel, kui me jõuame konkreetselt asjade juurde, kui me räägime riigiõigusest, siis tegelikult riigi õigussüsteem fikseerib ka need institutsioonid, kes need seadused kehtestavad, kellele on siis antud see õigus seadusi vastu võtta, need, kes peavad, meie kõik peame neid seadusi täitma ja muidugi, mis on eraldi ja oluline, on seaduste täitmise kontroll, kes kontrollib, milliseid seaduseid ja nii edasi. Ütleme, et see on riikide seadusandluses reeglina üsna põhjalikult kirja pandud. No tavaliselt on selleks isegi põhiseadus, mis need alused määrab ja siis eri seadused, mis selle konkretiseerivad süsteemi. Aga põhiseadust ei ole sugu kõikidel riikidel ja osadel riikidel muuses ei olegi põhiseadust dokumentina olemas, vaid põhiseaduse rolli täidab rida ajaloos kujunenud akte. Briti impeerium on hea näide ja siis tavaõigus, mis seda toestab ja pretsedendi õigus, mis seda nii-öelda toestab. Nii et tegelikult on täiesti võimalik, eks ole, et üksik seadused, üksik aktid
ja tavaõiguslikud ja pretsedendiõiguslikud nii-öelda normid määratlevad siis selle sama asja, mida suuremas osas riikides traditsiooniliselt määrab ikkagi põhiseadus. Ja sellel põhineb nii-öelda õigusaktide hierarhia, sest no lisaks seadustele on veel ka rakendusaktid, mida võivad ka täitevorganid veel vastu võtta erinevates riikides erinevalt viisil ja nii edasi. Nii et me tegelikult oleme täna tegelikult sellise olukorras, et meie ikka kuulume sellesse põhiseaduslikku maailma. Meil on põhiseaduslik õigussüsteem. Ja meil on põhiseadus ülimuslik, kuid seal on ka olemas klausel, mis tunnistab ka rahvusvahelise õiguse primaati, ehk siis ülimuslikust. Ja nüüd see, kui sa küsisid, et mis nüüd Venema nii-öelda liigutuse loogika oli, siis see tegelikult on see koht, kus on kõige suurem vaidlus. Nii-öelda universaalse või loomuliku õiguse ja siis riigi õiguse, iga konkreetse riigi õiguse vahekorrast. Ja mis on siis, nagu ma ütlesin, nii-öelda läänes omaks võetud universaalsed õigused kehtivad ja on ülimuslikud läbi rahvusvahelise õiguse igal juhul riikliku, siseriikliku kaasalt põhiseaduse suhtes. See on nii-öelda tagapinnal. Ja paljudes riikides siiski leitakse, et tegelikult põhiseadus on tähtsam või oma riigi korra nii-öelda kehtestatud mänguridestik on tähtsam ja või ta on võrdne. Ja siis valitakse, mis siis rahvusvahelist õigus sobib või mitte. Võt venelast tegidki selle, mis meile sobib, mis ei sobi variandi peale ümber. Neil enne ei olnud nii, enne oli põhiseadus, neil oli ka nagu meilgi ülimuslik rahvusvahelist. Aga nad selle kustutasid ära. Aga nüüd nad ütlevad, et jah, ülimuslik niivõrd, kuivõrd ta ei ole vastuolus meie seadusega, iga kord eraldi konstitutsiooni kohus otsustab. Nii, ja nüüd tuleb see kõige olulisem küsimus ilmselt kõik, kes mõtlevad tänast maailmas valitsevad põletikulist rahvusvahelist olukorda. Kes teostab järelevalvet rahvusvahelise õiguse teostamise osas? No selleks on ju isenest olemas ÜRO-süsteem, on olemas erialased süsteemid mingil määral, no näiteks tervishoiuorganisatsioon rahvusvaheline, ka jälle ÜRO-süsteem tegelikult, laias-laas, ÜRO-süsteem, lihtsalt eraldi arusüsteemid või aruorganisatsioonid, aga tegelikult ma ütleks, no näiteks minu lemmik valdkondeks ole transportkommunikatsioon, kommunikatsiooni valdkonnas on olemas rahvusvaheline telekommunikatsiooni liit, kes kehtestab standardid, jagab sageduste ressurssi, plaani nii-öelda laias suures raamistikus ja nii edasi, mis on tegelikult ka elu alus meie tänapäeva nutimaailmas, eks ole. Aga laias laastus ikkagi, noh, ütleme niimoodi, et kehtestavad nii eriti poliitilistes teemades, kehtestavad õigust soovijate koalitsioonid. Ehk siis tegelikult kehtestatakse ükskõik, kas vormistatakse või mitte, kehtestatakse soovijate koalitsioonide poolt. Reeglina see eeldab, et on üks tugev nii-öelda baasriik, kes seda nii-öelda seda jõuõlg endas sisaldab ja siis terve rida on temaga ühinevaid riike. Need ei pruugi üldse kõik alati olla ja tihti peal sellest tekivadki need vastuolud. Noh, kõige klassikalisem näide on Korea sõda, mida mina armastan tuua, kus tegelikult poliitilistel konjunktuursetel kaalutlustel, nagu nüüd selgub Stalin, lasi sündida ÜRO julgeoleku nõukogu resolutsioonil, millest ta ise ei osalenud. Oleks ta vetostanud, siis ei oleks niimoodi saanud, aga siis lasi juhtuda, tekkida ÜRO egiidial koalitsioonil. Kes hakkas vastu, aitas Lõuna-Koread Põhja-Koreast alanud rünnaku vastu ja siis arenes selles sõda ja siis taheti, et hiinlased sekkuks ja tekiks kolmas maailma sõda, see on teine teema. Aga lihtsalt noh, näide, kuidas see tekkis koalitsioon, eks ole. Ja noh, Venema täna näiteks vetostab kõiki asju, mis seonduvad Süüriaga, eks ole, millest tekivad täiendavad pinged, kõik saavad aru, et eks ole vaippommitamised kõige jõhkramal viisil toimetatud ja veel sotsiaalobjektide vastu on igas mõttes rahvusvaheliste normide vastas sõjaõigus, nagu seda nimetatakse, mis saigi Genf või sealt Haagist alguse ja Genf edasi arendanud on ja indiviidiõigused ja sellega seoses ja kõik, selle vastu on igas asendis. Siis küsimus ka ei ole. Ja selles mõttes on ka õiguslik alus sekkumiseks väljapoolt, nii öelda, tänas õiguskorras. Aga samas seda vetostatakse, eks ole, pidevalt Venema poolt aegajalt ka ina aitab ja teistel kaalutustel. Ja see ei toimi. Ja selgubki, et ei toimi. Ja see ongi näide sellest, et soovijate koalitsioon saab seda nii öelda rakendada, jõustada seda rahvusvahelist õigust juhul, kui keegi konkreetne nii öelda retsipientsubjekt või see objekt hakkab vastu objektriik. Aga on ka variant, et näiteks jõu sentrumid ei saa selle suhtes kokkuleppele, siis ei toimugi asja õieti. Nii nagu Süüria seda näitab. No ja tegelikult oli, kuidas oli lugu Iraagis? Ja täpselt, Iraak on veel parem näide, veel vanemast. See oli nüüd lihtsalt see aeg, kus meil oli juba läbi rahvusvaheliste telekanalite võimalik vabandust väga inetu väljend antud kontekstis laivis jälgida seda, kuidas moodi see pommitamine ja rünnak seal algas, samal ajal kui tõepoolest seda ühtset otsust ÜRO julgeoleku nõukogust ei olnud tulnud, aga muidugi ma
pean ka sellele tähelepanu juhtima, et kuigi rahvusvaheline õigus rõhutab, et me oleme võrdsed subjektid rahvusvahelise õiguse palge ees, aga noh, juba ainuüksi julgeoleku nõukogus olevate riikide alaliste liikmete veto õigus juba näitab, et on võrdsed ja sead on veel kõige võrdsemad. Just nii, nagu ütles George Orwell. Orwellil kahjuks oli siis õigus ja kahjuks on täna ka õigus ja noh, me teame, et ka Süürias on need asjad järjest hullemaks kerimas just tänu sellele, et vaatamata korduvatele katsetele, mida on ÜRO julgeoleku nõukogus tehtud, et võtta vastu mingisugune resolutsioon, see on vetostatud ja selle tulemusena ühtset õigust või ühtset alust ühisele tegevusele ei ole tekkinud ja muidugi me võime ütelda, et Barack Obama on olnud arg president, et ta ei julgenud minna noh, sinna Süürias korda looma, aga teisest küljest ta haritud ja targa inimesena ta teadis, mis oli lähiminevik ja milles on Ameerika Ühendriik seoses Iraagiga muuhulgas ka süüdistatud. Nii et ei ole väga lihtne olukorras, kus seda ühtset seisukohta ei ole, see vastutus võtta. Ja ma arvan, et noh, arvestades, et me oleme siin enne ka kohtudes selles saateformaadis rääkinud sellest, et suur lähisida üldiselt alles uuesti taas nii-öelda hakkab põlema, aga ta ei ole sugugi veel ära põlenud see konflikti nii-öelda pinge seal. See veel tükiks ajaks jätkub, siis rahvusvahelise õiguse nii-öelda pool on ülitähtis, kuidas seda saaks reguleerida ja seda tulekollet, seda nii-öelda hoida kontrolli all vähemalt või lausa ära kustutada. Aga praegu tundub, et noh, kõikide mängijate, suurte mängijate huvid on niivõrd erinevad, et rahvusvahelise õiguse mehanismi normaalselt kasutada sellisel viisil, et saaks selle tulekolde maha suruda, ei õnnestu. Ja see tähendabki seda, see, millest me räägime, et tegelikult ikkagi sõltub suurtest nii-öelda baas, kuidas nüüd öelda, rahvusvahelise õigus on ka lennuki emalaevad olemas. Need on suur riigid oma jõuga ja oma mõjuga. Aga samal ajal muidugi selleks, et kaitsta seda rahvusvahelist õigust ja seda on teinud väga paljud ka maailma kuulsad õigusteadlased, kes ilmselt on rahvusvahelise õigusega väga-väga palju ja kaua tegelenud. Nad toovad noh, niisugused väga konkreetsed faktid, et kui aastal 1945 oli maailmas 51 riiki, siis aastal, noh, ma ei tea, võibolla, et nüüd viimase paari aasta jooksul on mõni riik juurde tulnud, aga ütleme, tänasel päeval on riik, kes on tunnistatud suveräänseteks, kes on ÜRO poolt kas tunnustatud või tunnustamisel, aga noh, ühesõnaga nendel on juba need subjektsuse tunnused kõik olemas, neid on 196. See on tohutul lühikese aja jooksul on toimunud kaks väga olulist protsessi. Esiteks impeeriumide lagunemine, mis ei pruugi olla suugi noh, niisugune noh, kahuritorude ehtimine lillevanikutega, eks ole ju Eestis see peaaegu nõnda läks ja noh, selle eest muuhulga sai tähka sulle, Raivo. Olid nende protsesside juures ja just nimelt selle õigusteadmisega, mis... Aga meil oli ka sõda, meil oli seaduste sõda. Teil oli seaduste sõda. Ja seaduste just, sõda, mis muuses tugines täiesti täiel määral rahvusvahelisele õigusel ja just nimelt seal hulgas universaalsetel normidel, normatiivse koolkonna esindajatena. Ja kuna Nõukogude Liit oli nii-öelda ettevaatamatult ka väga paljud asjadega ühinenud, tollal ja ei pidanud võimalikuks neist loobuda, siis oli neil väga raske meiega. Ja see oligi üks nii-öelda eduvõtmeid. See ei käi ainult Eesti kohta, see käib ka teiste kohta, aga meil oli see kõige ehedamal kujul, võib-olla kõige, me olime ka mõnes mõttes selles mõttes ka eesrinnas. Me tegime ka teistele nii-öelda teed ja näitasime, me õpiti meie käis käidi lausa kopeerimas meie nii-öelda seadusandlik akte ja nii edasi. Nii et tegelikult meil on sellest kõvasti kasu olnud ja nüüd tagasi tulles tänase päeva juurde, meil ei ole teist valikud. Tähendab selles maailmas, mis uuesti hakkab kalduma sellisesse mõjusfääride 19. sajandi McKinderi nii-öelda Briti impeeriumi geostrateegia ja Vene impeeriumi geostrateegiliste koolkondade loogikasse, siis sellel sajandil tegelikult muud varianti ei ole kui väikeriikidel, kui jälle toetud ikkagi rahvusvahelisele õigusele. Jah, me oleme mõneti mõistetud olema ka selles kontekstis nõrgemad, aga meil ei ole valikuid sellepärast, et nii nagu me sellest loobume tegelikult suveräänsusest ja kohe. Ja siis jääb ainult suurte poiste mängumaaks, mis nad meiega teevad. Aitäh, Raivo, ja see teema jätkub ka minister Raivo Vare osavõtule, aga järgmises saates loodame näha siin lisaks ka rahvusvahelise õiguse suurt asjatundjat Rein Müllersoni.
kellel on praegu kohtumisi, mis võiksid olla vägagi huvitavad või vähemasti vihjed, mida saaks üks nendes kohtumistes osalenud rahvusvahelise õiguse asjatundja meile jagada ja mida me saame ühiselt edasi arutada muu hulgas ka sellest vägagi inimlikust aspektist lähtudes, et te räägite kogu aeg õigusest, aga kuidas on lood õiglusega? Mis oma vaheline suhe nendel kahel asjal on? Sellest me tahame rääkida järgmine kord. Aitäh teile, et vaatasite kohtumiseni.